Up Junta, building better Africa. Aba tsopano tifuna tigawane nanu nkhani imene yavuta kwambiri m'dziko lija la America, yomwe ikukhudzana ndi mlandu wogwiririra pakati pa mzimayi yemwe amabisidwabisidwa ndi mnyamata otchuka kwambiri uja yemwe timamuti Jay-Z wa hip hop mu dziko lija la America, komanso ndi munthu oti ali ndi khungu lokuda kapena kuti ndi Black America. Abale ndi alongo, nkhani zogwiririrazi ndi zovuta kwambiri. Ndikati nzovuta munimvetse ndithu kuti nzovuta makamaka akakhala kuti yemwe akupangidwa accuse ndi munthu wokuda, komanso mu dziko lake lomwe akupezekalo ndi America. Apa ni nkhani yomwe yavutitsitsa mkatikati mwa sabata imeneyi komwe ku America, yomwe kukhudzana ndi Jay-Z komanso mzimayi yemwe akuti anagwiriridwa ali ndi zaka 13 mu chaka cha 2000, komanso akuti kumene anagwiriridwako ndi komwe ku nyumba imene kunkapangikira Music Award Party yomwe P Diddy amapezeka nawo mnyumbayo, komanso pateyo inkhala yake. Monga tikudziwira kuti P Diddy anapezeka bwanji mndende, nkhani zakenso zinali zomwezi zoti ankanyenganyenga tiwana kapena kuti amagwiririra tiwana, chifukwa tikugwisa ntchito mawu tikugwiririra kamba kuti inali yochita kukakamiza osati kukambirana zabwinobwino kuti winayo amavomereza. Apa tikupezapo nkhani lero pa 4 March 2025 ikukamba kuti P Diddy aja apita kukamusumira mzimayi yemwe anawapangapo accuse miyezi iwiri yapitayo kuti anamugwiririra ali ndi zaka 13 mu chaka cha 2000. Izi zadza pamene mzimayi uja wapita ndithu yekhanso ku khoti ndi kukanena kuti nkhani iyi ithetsedwe kamba kuti ndi yabodza. Ndipo naye Jay-Z wathamanga ndithu kukamusumira mzimayi ameneyi limodzi ndi loya wake amene ankamuyimirira pa nkhani imeneyi kuti nawo akalowe kundende kamba kuti amuyipisira mbiri. Abale ndi alongo, inu mukudziwa bwino kuti kuyipisirana mbiri kuja sikwabwino ayi, ndipo sizikhala bwino, zimachotsa ulemu ndipo sizikoma nkomwe. Tangoganizani inuyo wina wake angoyamba lero ndi lero kumalengezesa kapena kufalitsa uthenga woti inuyo ndinu wokuba, munaba chakuti chonsecho simunabedi. Ndiye pamapeto pake akudzabweranso nkuzati ayi nkhani itsekedwe isamakambidwenso ndi yabodza. Mungamve bwanji? Kodi mumukhululukira kapena muyiko kwa nkhaniyo? Tiyeni tibwererenso ku nkhani yathu. Apa tikuona kuti mzimayiyo kuti analata kochana limodzi ndi loya wina kuti akamusumire Jay-Z, akamusumira ndipo apeza ndalama zambiri zomwe angagwiritse ntchito nkupanga mapulogalamu awo. And loyayo anavomerezadi kuti apange mchitidwe woyipawu kumunamizira Jay-Z ncholinga choti amangidwe. Nongofuna ndikutsekuleni maso kuti nkhani zambiri zokhuza ndi kugwiririra ku America zimakhudza kwambiri anthu okuda, makamaka mkazi wa khungu la chizungu nkupanga accuse munthu okuda. Izi zimachitika kwambiri chifukwa choti anthu okudawo ku America, makamaka makhoti a ku America, amaluza kamba ka khungu lokha, ndipo khungu lokha amalitenga ngati ndiwe munthu woyipa, woyipitsitsa, munthu woti ukhoza kupangadi mchitidwe woyipawo angakhale iweyo sunapange.
iwo alibe nthawi yoti afufuze kwambiri, amatha kukonza umboni wabodza, amatha kupita kuchipatala ndikukonza umboni wabodza. Basi kwa iwowo alibe nazo ntchito, bola iweyo umangidwe. So mu video iyi ndikufunanso ndikusiyireni video imene ikufotokoza bwino lomwe za mmene nkhani inalili kuti muimve, angakhale kuti ili mchizungu. Ndinacho chikhulupiriro kuti mumva ndipo mumvetsa eni muyitolera. Abale ndi alongo, pangani subscribe, like and share kuti zambiri zisamakuphonyeni. Eni motero tikonzeni pamene tikuyenera kukonza kuti tizibwerani nkhani zosiyanasiyana tsiku ndi tsiku, tonse tikhale well updated. Zikomo kwambiri, taonani video iyi pamene ikupitirira kufotokoza nkhani imeneyi ya woimba wa ku America Jay-Z. It is a new hour here on Live Now from Fox, and we do have some breaking news that we want to bring to you. It was being reported by TMZ and now Fox News. We are learning that Jay-Z is accused of raping a 13-year-old girl. That is new in the Diddy lawsuit, and the new allegations are just coming out this evening. Jay-Z is being accused of raping a minor along with Diddy at a MTV VMAs after party back in 2000, according to documents obtained by Fox News Digital tonight. The lawsuit, which was initially filed back in October, was refiled tonight in New York by an anonymous accuser claiming Jay-Z, whose full name is Sean Carter, raped her while Combs and Celebrity B watched. So that other celebrity was not named. Initially, the lawsuit stated Combs raped the minor while Celebrity A and Celebrity B watched. Carter was named as Celebrity A in the refiled lawsuit. Representatives for Jay-Z did not immediately respond to Fox News Digital request for comment. Combs and Carter allegedly, quote, took turns assaulting the minor, according to the lawsuit. Many others were present at the after party but did nothing to stop the assault, it alleges. The 13-year-old girl was dropped off at Radio City Music Hall by a friend as she wanted to attend the MTV Video Music Awards back in 2000, according to the lawsuit. In an attempt to gain entry to the venue, she began approaching limousine drivers waiting outside the celebrity-filled event. One of the limousine drivers she spoke to claimed to work for Diddy, the lawsuit read. He told her that Combs liked younger girls and said that, quote, she fit what Diddy was looking for, not allowing her into the awards, but inviting her to an after party. The 13-year-old, quote, recognized many celebrities upon arrival at the party and was required to sign a non-disclosure agreement. However, she was not given a copy. Combs, who would have been 30 years old at the time, then allegedly attempted to force the girl to perform oral sex on him. He stopped after she hit him in the neck, according to the lawsuit here. So now Jay-Z being accused in this now 24 years ago, raping a 13-year-old alongside Diddy at an after party here. So these are the newest allegations rocking the music world this evening, and we wanted to bring that to your attention all right here on Live Now from Fox. Of course, we will continue to follow this major story as the Diddy saga continues, and now more celebrities getting caught up in it here. These new allegations rocking Hollywood and the music industry as we speak right now. Club Junta, building better Africa.